таваллуди тоҷикистони ҷаҳон аст. Аз студияи марказии радиои озодӣ пешниҳоди шумо ман шалои гулхоҷа дар каноратон ҳастам. салом. нахуст мурӯре мекунем ба сархати мавзӯи барнома имрӯз 27 апрел. дар шаҳри душанбе шифохонаи якум советский танҳо беморони вазнинро қабул мекунад. наздикони маризон иҷозаи вуруд надоранд. ҳамин пневмония сокин душанбе. чанд сол аст модартон? 60. кишоварзони хатлонӣ мегӯянд кор дар заминҳои саҳроро аз карантин муҳимтар мешуморанд. касали дар хунам шишта намешавад, бояд кор кунӣ. ва абдуфатто ҳотамов донишманди тоҷикро дар шаҳри ваҳдат дафн карданд. фарзандон гуфтанд орзуҳои ба хок бурдаи падарро амалӣ хоҳанд кард. орзушона амалӣ кунем. асоанам мактаба аз байн набаранд. вазорати тандурустии тоҷикистон омори гирифторони илтиёби шуш дар 3 моҳи аввали имсолро нашр намуд ки 5023 нафар будааст. дар гузашти чанд нафар бо нишонаҳои илтиёби шуш дар рӯзҳои ахир ва бистарӣ шудани чандин нафари дигар бо таби баланд дар бемористонҳо масъалаи коронавирусро дар тоҷикистон ҷиддитар кардааст. ин ҳафтаҳо бахусус бемористони машҳур бо номи якум советский сари забонҳо афтодааст. вазъият дар назди бемористонҳои душанбе чӣ гуна аст? мулло раҷаб юсуфӣ ва шаҳлои абдулло маълумот медиҳанд. این شب و روزها در اطراف نام مرکز طبی رقم 1 شهر دوشنبه یا معروف به بیمارخانه یکم سویتسکی سر و صداها زیاد است. فوتیدن چند نفر در این بیمارخانه که به گفته مقامات از التهاب شش و یا پنومونیا فوتیدن نام این بیمارخانه را خبرساز کرده است. رفتم направление دادن که برای بانسته خورن. چی به خودشون قبول نمیکنن؟ اینجا کرانتینه. در مرکز طبی رقم 1 دوشنبه یا معروف به یکم سویتسکی حالا بیماران را قبول نمیکنند. تنها آنهای قبول میشوند که با یاری تجلیل آورده میشوند. خواستم که نشان کنم که قبول نمیکنم. اینجا پر شده گرد. فعلا در این بیمارخانه اساساً بیماران التهاب شش یا پنومونیا بستری هستند. نزدیکان بیماران اجازه ورود را ندارند. غذا و داروواری را توسط همشیره‌های شفقت می‌سپارند. رانیماسیونی دارم. با چی شکایت آوردن خدمت؟ همین پنومونیا ساکن دوشنبه. چند سال است مادرتان؟ 60. از این بیمارخانه بزرگ حالا تنها درمانگاه رقمی 7 که در کنارش جایگیر است فعالیت دارد. در دوشنبه بجز از بیمارخانه رقم 1 اینچنین پژوهشگاه گاستروانترولوژی معروف به کلینیک منصوروف نیز کرانتین شده است. در درآمدگاه این بنا طبیبان با لباس مخصوص محافظتی نشستند و بیماران را به داخل راه نمیدهند. با گفته مقامات تا حال در تاجیکستان یگان حالت گرفتاری به کرونا ویروس به قید گرفته نشده است، اما ظاهرا مقامات برای حالت‌های احتمالی پیدا شدن این بیماری آمادگی می‌گیرند. حتی تالار ورزشی منیج را برای قبول بیماران آماده می‌کنند. از دوشنبه میرویم به خطلون. کشاورزان آنجا امیدوارند که از تهدید ویروس کووید 19 در امان میمونند. آنها میگویند درباره این بیماری که کشورهای عالم با آن مبارزه میبرند معلومات دارند، اما از نشستن در خانه کار در زمین را اولاتر میدونند. حالا با آغاز یافتن کشتی پخته زراعت اصلی ولایت ممکن است مردم زیادی به صحرا برای کشتی این اشیاء استراتژی تاجیکستان برویند. آرزوی کریم گزارش میدهد. برای ظهوربک شریپوف موسمی کاری صحرا شروع شده است. هر روز باید کشتش را از علفهای بیگانه تازه کند و باغش را نگاه و بین نماید. در این شب و روزی که اکثر ساکنان برای احتیاط از ویروس نو به جای نمی روند، این کشاورز روز خود را در صحرا بیگاه می کند. روحیه ما را یگان کسلی یگان ویروس شکسته نمی تواند. از این لحاظ چون پیشنهاد میکنم که هر یک انسان برای امنیت عضوقواری خود، عائله خود، دولت خود سهم بگذارد و در نزد خود وظیفه های بگذارد که به منفعت هم خودجگی، هم عائله و هم دولت خود باشد. در اینجا دهقانان دست جمعی به زمین‌هایشان آب می‌کشانند. از چاره‌های احتیاطی برای پیشگیری از سرایت ویروس کار نمی‌گیرند. از خطر کرونا ویروس همه روزه از رسانه‌ها و صحبتی هم دیگر می‌شنوند. ولی میان در خانه نشستن و نگاه و بین زراعت یکی را باید انتخاب کنند. ما برعکس اون چیزی که در مبلغ خودمون داریم در پسنداز عائله‌مون ما با مقدار 500 متر شلنگ خریدیم که از دریا موتور آب برور
گرفتیم. ختلان از ولایت‌های کشاورزی در جنوب تاجیکستان تأمین کننده محصولات اولیه بازارهای داخلی می باشد. کشاورزان حالا باید زمین‌های کشتی غله‌دانگیشان را آب مانند. میگویند که کرانتین کردن و در خانه ماندن خوب است ولی حاصلش برباد می رود. که در خانه بشینیم همه خوق میشه. همش او دو دستیم درخت ناونی هول زمین داریم زمینو دا کار میکنیم. در خونه هم شیشته نمیشه. باید کار کنی کو. هرچند در تاجیکستان سیرایت کرونا ویروس را تصدیق نکردند ولی سازمان‌های تندرستی مردم را برای رعایت تازگی و در خانه ماندن دعوت می‌کنند ولی کشاورزان کارهای خود را مهم می‌شمارند. در جنوب تاجیکستان کشتی پخته آغاز شد و هزارها ساکن این ولایت به صحرا می‌برایند. وزارت کره خارجه تاجیکستان از فیلم قزاقی پترول اعتراض کرده و به جانب قزاقستانیا داشت فرستاده است. در یک پاره این سلسله فیلم سفیر تاجیکستان در قزاقستان با چهره آلوده و همچون شخصی نادان ظاهر می شود. در یادداشت تاجیکستان از قزاقستان خواسته شده است که در زودترین فرصت تفتیش انجام بدهند. نمایش این فیلم در حالی است که خود قزاق‌ها به چنین صحنه‌ها حساسیت بزرگ نشان می‌دهند. چند سال پیش وقتی در آمریکا فیلم بورات آفریده شد و نقش یک روزنامه‌نگار قزاق که به نادانی و کندفهمی خود تمام جهان را به وجد آورد، خدمات امنیتی قزاقستان فیلم را تهدید به امنیت ملی آن کشور خوانده بود. شام گذشته دل دانشمند توجیک عبدالفتاح حاتمов از تبیدن باز ماند. او 69 سال داشت و سکته قلبی درگذشت. مکتبی را که این کیمیادان معروف از خود باقی گذاشت نام تاجیکستان را پیوسته در مقیاس جهانی بلند می‌بردارد. فرزندان در صحبت با امرالدین علیمov گفتند برای خود فرض می‌دانند که پیروهای پدر را ادامه بدهند و نقشه‌های ناتمامش را عملی کنند. فوت عبدالفتاح حاتمов مؤسس و رهبر لیسه خصوصی حاتم و پب جامعه شهروندی تاجیکستان را آزرده و نگران کرده است. صاحب نظران میگویند که سهم جناب حاتمov در توسعه عرصه معارفی کشور بزرگ است. منزل پدری عبدالفتاح حاتمov در دهه چمن شهر وحدت در 50 کیلومتری پایتخت تاجیکستان واقع است. زندگی عبدالفتاح حاتمov از همین دهه شروع شده تا به رهبری یک لیسه مشهور که خوانندگانش در المپیادهای بین المللی جایگاه‌های افتخاری را کسب می‌کردند ادامه داشت. فرزندان میگویند میخواست خانه آخرتش در همین دیار باشد. فعم الیتیم فلا تقهر. وقتی می‌افتاد می‌آمدم، البته وقت اشاره می‌کرد وقتی زیارت می‌درآمدیم منزلگاه بابام دیدیم. گپ می‌زدن که جا می‌مونده باشه ما در اونجا. خورسند حاتمov یکی از 6 پسر عبدالفتاح حاتمov میگوید که پدرش آرزوهای زیادی را در دل داشت که همکنون آنها برای به انجام رسیدنشان تلاش میکنند. پدرمان میخواستند یک دانشکده تشکیل دهند به خاطری که بچه‌ها را برنامه‌سازی را یاد داده از همین جا به کار مشغول شوند، نه به جای دیگر به کار روند. آرزوی ازشون ساختن مکتب خودشان بودن، افسوس وقت نمارد که از همه اساسیش مکتب ساختمان مکتبمون را انجام رسانده. اقلا سال آینده 2021 سال خوانشو در هم مکتب اقلا سر کنیم. این آرزوی همه ما است. سید اکبر امینوف از شاگردان عبدالفتاح حاتمov است که اکنون در لیسه حاتم و پو آموزگار می باشد. میگوید استادش از سالهای قبل موضوع راهاندازی تحصیلات فاصلوی را مطرح میکرد. با این منظور وی حتی بهترین آموزگاران کشور را در لیسه گرد هم آورده موضوع این مسئله را در میان میگذاشت. مثلا یک دوربینیشون در آن بود که من حاضر شما دیده استاده اید
фосилавӣ лисенсионное обучение таҳсили ҳосилавӣ дар борааш бисёр дар дунё гап зада истоданд. ҳамин чизро устоз вақте ки мо студент будем ҳозир ман дар ин кор намекардам дар муассиса ки меомадем солаи студентӣ мешидем қатъи устод суҳбат мекардем мегуфтанд ки дар ҳамин направления бисёртар фикру андешаҳои зиёди худро доштанд. гузориши Амриддин Олимовро тамошо мекардед ва барномаро идома медиҳам. Бархе аз студияҳо дар Тоҷикистон ки ба тарҷума ва дубляжи силсила филмҳои туркӣ машғуланд, эълон карданд ки идомаи филмҳоро ба таъхир меандозанд. Зеро баста будани марз бинобар пандемияи коронавирус CD дискҳоро дар кишвар камчин намудааст. Дар Тоҷикистон дуконҳои зиёди фурӯши диски кино амал мекунад. Солҳои зиёд аст ки сокинони кишвар сабти филму барномаҳои консертиро аксаран тариқи ҳамин CD дискҳо мебинанд. Абдулло Ашуров ва Шаҳлои Абдулло аз пай ҳамин мавзӯъ буданд. абдулло раҳмонов баъд аз 3 соли дискфурӯшӣ акнун маҷбур аст дари дуконашро муваққатан бубандад. баста шудани роҳҳо ба тиҷорати хурди Абдулло низ бетаъсир намонд. Дискои оптими диски холи аввал 55 сом буд, 57-60 сом шуда. Ҳамча фоида намемонад. Даром бахтам кард. ба мисли Абдулло савдогарону ширкатҳои сабти овоз ва студияҳое ки ба тарҷума ву дубляжи силсила филмҳои туркӣ машғуланд, аз камбуди CD дискҳо дар Тоҷикистон шикоят доранд. бинобар хуруҷи коронавирус марз бо Чин баста аст ва CD дискҳо ворид намешаванд ва Тоҷикистон ба камбуди он рӯбарӯ шуд. камёб шудагӣ ҳам намёем ҳам мақсад лай мегам пули тоҷикӣ қад мегам мақсад харем лай арзон қиматам меғалта мақсад доллар қад харем арзон меғалта. талабот ба CD дискҳо дар Тоҷикистон ба фарқ аз кишварҳои дигар хеле зиёд аст, чун суръати пасти интернет ва нархи гарони он ба сокинон имконият намедиҳад навору филмҳои писандидаашонро онлайн тамошо кунанд. ҳар кас интернет надорад, ҳар кас компютер надорад ки мисол перекидка кунад. Тоҷикистон солона бо беш аз 3 миллиард доллар аз хориҷа мол ворид мекунад, аммо мизони содироти кишвар аз 1 миллиард доллар камтар аст. яъне кишвар 3 баробар аз оне ки аз хориҷа мол мехарад худ маҳсулот тавлид мекунад. коршиносон мегӯянд баста шудани марзҳои ҳамсоя кишварҳо заъфи иқтисоди Тоҷикистон ва вобаста будани кишвар аз воридоти оддитарин молу маҳсулотро бармало кард. вақте ки асъори милли дар бозори дохилӣ ба воситаи саноат ва гардиши мол дар кишвар асос карда мешавад, аз ин чолишҳо метавонад давлат эмин бошад. Як афсус ки то ҳоло ин сиёсат пиёда карда нашудааст. иқтисоддонҳо мегӯянд ба роҳ мондани тавлидоти ашёҳое ба мисли CD диск ва даҳҳо анвои ашёҳои хурду резае ба ин монанд дар дохили кишвар имконпазир аст ва барои ин танҳо давлат ва соҳибкорон бояд шароити мусоид фароҳам кунад. хуруҷи вирус ва камчин шудани ин гуна ашёҳо дар кишвар ба ногузир будани як ислоҳоти фарогир барои равнақи соҳибкории хурду миёна дар Тоҷикистон таъкид мекунад, мегӯянд коршиносон. ҳудуди 20 зиндониро аз маҳбасҳои рақами 1 душанбе ва 2 ваҳдат пас аз шикоят аз таби баланд ба карантин гирифтанд. мақомот мегӯянд ин афрод дарди гулӯ доранд, вале илтиёби шуш ё пневмония нестанд. пештар бархе аз пайвандони зиндониён аз таби баланд доштани наздиконашон дар маҳбас хабар дода буданд. Мансурҷон Умаров, сардори сараёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ Вазорати адлияи Тоҷикистон 27 апрел ба Радиозодӣ гуфт толу 6 маҳбус дар зиндони рақами 1 ва 8 тани дигар дар маҳбаси дуввум дар шароити карантинӣ монданд. мақомот аз 31 март бо далели пешгирӣ аз эҳтимоли паҳншавии коронавирус мулоқоти маҳбусон бо наздиконашонро дар зиндонҳои Тоҷикистон муваққатан манъ карданд. барномаи имрӯзи ахбори озодиро дар ин ҷо ба поён мерасонем. шумо то 24 соати оянда имкон доред хабарҳои навро дар вебсайти мо пайдо кунед. ҳамчунин навору гузоришҳои рӯз чун ҳамеша дар озодӣ видеоканали радиои озодӣ дар ютуб гузошта мешавад. саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамоно дастраси шумо азизон аст. фардо субҳи барвақт навиди бомдодӣ тақдиматон мешавад. то барномаи фардо худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.